Hola, a esta hora estamos Red Expertos y les cuento que en el lanzamiento para medios de la película Tornado categoría 5, esta invitación de Cine Color nos llevó a revivir momentos inolvidables de las películas que se dieron hace 30 años, exclusivas de Cine Colombia. Este lanzamiento será el próximo 17 de abril. Tiene que venir a ver esta película porque son las consecuencias del cambio climático vistas desde el punto de vista de los tornados. Y recuerden que en Red Expertos, y les cuento que hablamos de actualidad y de noticias de interés para todos ustedes.